Ua ntej tshaj plaws kuv yuav coj peb los mus mloog txog xov xwm ntawm peb lub teb chaws Los Tsuas. Nyob rau hnub tim 8 lub 6 hli xyoo 2020 hauv nroog Tuam Ceeb Vim Cas, Thaj Lis Npws Lis Npuam Pov uas yog Hav Xas Kas Huas Nab Xas Npas Khoob Khuab Xej Thas Kij Heej Xaj tau los hais ob peb lo lus rau cov tub muab xov xwm hais tom qab tus kab mob phov 19 no lawm, ib tsoom niam txiv pej xeem sawv daws kuj muaj kev mus los sib cuag, kuj muaj kev mus ncig teb ncig chaw thiab mus ua noj ua haus. Xws li qhov no los kuj yog ib qho uas tsim laiv daib los rau hauv lub teb chaws ib yam. Dhau ntawd lawm, Thaj Lis Npws Lis Npuam Pov kuj tseem tau hais ntxiv tias no kuj yog ib lub zoo hwv tsam rau cov tub lag luam uas nyob rau hauv peb lub teb chaws, vim rau qhov yav tag los lawv kuj ntshai hais tias tsam cov khoom los yog cov xim khab uas xa txawv teb chaws los nws ntau heev ces yuav ua rau lawv tsis muaj peev xwm yuav kov yeej, ces ntshe yuav tsum tau pauv mus ua lwm yam. Tab sis nyob rau lub xuaj uas muaj tus kab mob zaum no tau phij xuj tau lawm hais tias no yog ib lub hwv tsam uas zoo rau lawv uas yuav tsum tau qhia txog lawv lub peev xwm qhov lawv muaj thiab pib lawv lub neej, txhawm rau qhov yuav kom peb lub teb chaws vam meej thiab cuaj ntseg xws li lwm lub teb chaws. Vim yav tag los yog hais tias muaj cov tub lag luam los sab nraud los yuav ua rau cov tub lag luam nyob rau hauv peb lub teb chaws no lawv yuav xuj tsis tau vim rau qhov lawv tsis muaj nyiaj ntau ib yam li cov nais thwm uas los sab nraud los. Yog li no qhov ntawm no thiaj li yog ib lub zoo hwv tsam rau cov tub lag luam uas nyob rau hauv peb lub teb chaws yuav tsum tau kawm paub thiab siv kom tag lawv lub peev xwm txawm rau hnub tom ntej es thiaj li yuav mus nrog luag sib txig tau. Ho hais txog ntawm txoj kev tseb taus uas muaj lub npe hais tias Xeeb Thaj Xais Mais uas yog tuaj pem Suav tuaj, tam sim no twb tuaj txog hauv Tuam Ceeb Vim Cas lawm. Txuas ntxiv no kuv yuav coj peb los mus saib xov xwm txog ntawm kev cog lus hauv lub tuam txhab rau nyiaj Phav Tab Nas Laus thiab Xab Thas Npas Kas Thab Nas Khas. Lub tsev kawm Xab Thas Npas Thab Nas Khas thiab lub tuam txhab nyiaj Phav Tab Nas Laus tau los sib tham thiab npaj txog qhov yuav ua li cas nyob rau lub neej yav pem suab, vim rau qhov lub Xab Thas Npas yog cov uas tsim cov tub ntxhais kawm uas yog cov qhia cov tub ntxhais kawm kom lawv txawj ntse, txhawm rau qhov yuav coj los mus siv rau hauv lub tuam txhab Phav Tab Nas Laus no, txhawm rau qhov cov tub ntxhais kawm uas lawv nyuam qhuav kawm tiav no kom lawv tsis txhob poob hauj lwm los yog vaj nkas. Nyob rau rooj sib tham zaum no muaj cov xab mas xib uas tuaj ntawm lub Xab Thas Npas Kas Thab Nas Khas thiab cov xab mas xib nyob rau hauv lub tuam txhab Phav Tab Nas Laus nrog rau cov taam nab qhab nab kas npas npas haj tham Thab Nas Khas Heej Xaj Xab Pos Pos Laus tuaj nrog koom thiab. Cov tub tshawb fawb ntawm lub Xab Thas Npas Kas Thab Nas Khas tau los xab nws txog ib qho teeb meem tseem ceeb heev nyob rau xyoo 2020 thiab lub neej yav pem suab. Tshwj xeeb tshaj yog cov tub ntxhais kawm uas nyob rau nyuj plaub xum no, yeej vim yog txoj kev kawm ntaub kawm ntawv muaj qee yam tau hloov pauv mus raws kod kev kas qhab nyem tuas. Vim lub sij hawm no txhua lub teb chaws uas loj tshaj plaws nyob rau ntiaj teb no puav leej muaj Facebook, muaj Google, muaj Alibaba uas yog lub hoob xab mub loj tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no lawm. Qhov no nws yog ib qho chaw kawm los yog ib lub xum uas loj tshaj plaws thiab zoo tshaj plaws rau peb cov tub ntxhais hluas nyob rau nyuj plaub xum tam sim no. Yog li lawv thiaj li yuav tsum tau txhim kho txog ntawm tej kev qhia kev kawm rau cov tub kawm kom thaum kawm tag lawm yuav tsum tau muaj hauj lwm ua thiab tsis txhob poob hauj lwm ntxiv lawm. Ho nyob li ntawm cov sawv cev ntawm lub tuam txhab Phav Tab Nas Laus, lawv yuav rau siab txhim kho kom cov tub ntxhais hluas uas nyuam qhuav kawm tiav ntawd yuav tsum muaj khun phaj thiab muaj peev xwm ua tau hauj lwm nyob rau hauv tuam txhab rau nyiaj, tsis hais li hauv teb chaws Nplog no lossis yog nyob rau txawv teb chaws ib yam nkaus thiab. Tsis tas li xwb, tseem yuav qhia kom lawv paub siv txog cov technology uas thas xab mais nyob rau tam sim no txhawm rau qhov pab txoj hauj lwm kom mus tau zoo tshaj no ntxiv. Piv txwv xws li ntu uas sawv daws tau nkaum phab nyaj corona no, lub tsev kawm no kuj tau qhia cov tub ntxhais hluas kawm thiab qhia xeem web online lossis yog saum huab saum cua thiab, txhawm rau qhov kom kawm mus tau ceev thiab nkag siab zoo. Tsis tas li tseem pab phai ntawm qhov yuav sib kis kab mob. Txuas ntxiv ntawm no kuv yuav coj peb los mus saib txog xov xwm nyob hauv lub teb chaws Nyab Laj. Nyob rau hnub tim 9 lub 6 hli xyoo 2020 no, raws li xov xwm ntawm xab thas npas kas npas xis hauv lub teb chaws Askiv tau hais tseg tias xyoo 2021 no tej zaum xej thas kis nyob rau hauv Axias yuav nqis los txog li ntawm 8%. Vim tom qab tus kab mob corona uas nyob rau xyoo 2020 no ua rau cov lag luam thiab cov khoom tau daig ntau heev dhau ntawm lub teb chaws Nyab Laj lawm, kev lag luam nyob hauv lub teb chaws India los kuj yuav poob los txog li lub 3.2%. Dhau ntawd lawm kev lag luam tag nrho ntiaj teb yuav poob los txog li ntawm 5.2%. Nyuam qhuav tsis ntev los no, koom txhab thib tib ntawm ub txhav kam thiab kas khab Nyab Laj tau muab xov xwm hais tias Qhov uas nws nqus cov computer thiab ผลิตภัณฑ์ electronic nrog rau cov kheej a laij zaum no, nws raug tus nqi li ntawm 21.78 twb dollar. Tus sawv cev ntawm กระทรวงอุตสาหกรรม Vietnam tau hais ntxiv hais tias, li ntawm tsib lub hlis uas dhau los no xwb, cov nqi yuav khoom uas coj los nkag hauv teb chaws, nws muaj nqi siab txog li ntawm 97.48 twb dollar. Nyob rau hauv no, yog tias muab piv nrog xyoo tas los no lawm, nws nqi txog 38%. Lub teb chaws Nyab Laj tau yuav khoom los ntawm lub teb chaws Suav raug tus nqi tag nrho li ntawm 28.8 twb dollar, thiab yuav ntawm lub teb chaws Kaus Lim yog 17.27 twb dollar, yuav hauv ASEAN yog 11.79 twb dollar, yuav hauv tab laj Yij Pooj yog 8.8 twb dollar, yuav ntawm Amelikas yog 6.6 twb dollar. Tsis tas li xwb, tseem muaj ntau ntau lub teb chaws ntxiv thiab. Tsis tas li cov nav xyaj xas tseem hais ntxiv tias, tej zaum lub teb chaws Thaib yuav yog ib lub teb chaws uas tau txais txoj kev puas tsuaj los ntawm tus kab mob Corona no hnyav kawg li thiab.